Mon jardin sauvage est silencieux et ne connaît pas le bruit des machines. J'aime y respirer le parfum des herbes amenées par le vent, qui ont grandi jusqu'à 1 mètre, et m'arrête à contempler la beauté des architectures de leurs tiges, qui se balancent doucement, à comparer leurs terminaisons variées, dont la diversité m'enchante. Il n'y a pas de mauvaises herbes. En me promenant aux alentours, j'en déterre parfois une au bord d'un chemin d'une espèce qui manque à mon jardin, et je la replante, dans l'espoir qu'elle se ressème. Cette petite société végétale me semble à l'image de celle où je souhaiterais vivre, diverse et paisible. Les jardiniers de mon enfance étaient des marginaux délicieux, maniant quelques outils simples dans le silence d'une matinée ensoleillée. Clic, clic, clic. Aujourd'hui, ce sont des entrepreneurs qui, avec leurs machines, assaillent un jardin en équipe d'opérateurs payés au tarif horaire. Ça doit aller vite, mais ça prend des heures. Lorsqu'une horde de ce genre arrive chez un de mes voisins pour redonner au massif de leur jardin l'allure d'un petit salon de verdure, mon plaisir prend fin. Mon action silencieuse perd tout son sens. La rêverie où mon esprit vagabondait, où mes sens trouvaient leur faculté, ne m'appartient plus. Elle est interrompue, colonisée par la sottise, comme l'est la planète tout entière par la mondialisation, le machinisme et la communication. Je bats en retraite. Je rentre bien vite, ferme les fenêtres et vais prendre mon bain et mon temps autrement. Pas la peine de s'insurger. La résistance frontale est impossible. Dans cet espace sans limite, le regard flotte, se meut tout autrement. Sans s'accrocher à rien de précis, il s'ouvre et se dilate, et la contemplation qui en résulte permet que les sens s'éveillent. Je retrouve alors mon allégresse de jeune homme. Je ne sens plus le poids de mon corps, et une énergie de renouveau me porte. Je me sens entourée d'êtres vivants et comme portée par les éléments. Je ne rencontre pas, hélas, de licorne ou de magicien, et encore moins une jolie promeneuse assez téméraire pour arpenter comme moi ses rêves sous la lune. Mais au moins puis-je l'imaginer, sans la voir s'évanouir aussitôt comme dans mes rêves. Et la nature, débarrassée des appropriations du monde moderne, redevient pour moi seule ce creuset du merveilleux qui a enchanté les anciens. Au détour d'un petit bois, mes pas font bruisser les feuilles et fuir des animaux surpris. J'entends le vent siffler dans les branches. Je croise un renard en maraude. Je traverse des collines blanchies sous la lune. Je contourne des ravins. Et parfois je longe des lotissements endormis que les éclairages orange des lampes au sodium minéralisent en apparitions surréalistes.